the Sacred Tooth Relic Dantadatu of the Lord Buddha. Significance, history, and sanctity. The Sacred Tooth Relic, also known as the Dantadatu, is one of the most revered relics of the Lord Buddha. It symbolizes a profound spiritual power and sanctity of the Buddha's enlightened nature. The tooth relic serves as a remarkable representation of the uniqueness and miraculous essence of Buddhism, as well as a testament to the deep-rooted faith and devotion that Buddhists have preserved and passed down from generation to generation. The significance of the Sacred Tooth Relic. The Sacred Tooth Relic is one of the most important relics in Buddhism and is venerated by Buddhists across the world. It is believed that this relic has the power to protect, bless, and bring prosperity to communities and individuals who worship it. The fact that the tooth relic remains intact and solid, unlike ordinary human teeth, which tend to fragment or decay, has inspired immense reverence and faith among followers of the Buddha worldwide. The Sacred Tooth Relic, a precious treasure of Buddhism. The Sacred Tooth Relic is a highly esteemed and invaluable element of Buddhist heritage. It is revered globally as a tangible symbol of the continued spiritual presence of the Buddha in the world. The relic is a part of the Buddha's own tooth, and according to the 32 marks of a great man, the Lord Buddha possessed 40 perfectly aligned, radiant white teeth, shining like pearls in their purity and symmetry. Characteristics of the Sacred Tooth Relic. The characteristics of the Sacred Tooth Relic not only reflect the physical purity of the Buddha, but also carry symbolic meanings representing his supreme wisdom and boundless compassion. The Buddha's 40 beautiful teeth were recorded to be strong, tightly aligned, and immaculately white. These features signify the extraordinary qualities of the Enlightened One, who transcended the worldly realm. Events following the cremation of the Buddha's body, when the Buddha entered parinirvana, and his body was cremated at the Makwabandhana Satya in Kusinara, a miraculous event occurred. As the fire died down, relics of the Buddha remained intact, which was seen as a great miracle. Among the 7 most significant relics that remained unharmed by the flames was the Sacred Tooth Relic. This event marked the beginning of veneration of the Sacred Tooth Relic. As one of the most revered relics of the Buddha, the relic was divided and enshrined in various sacred locations to be worshipped by devotees. Division of the Buddha's relics. After the cremation, the relics of the Buddha were divided by King Ajatasattu and the leaders of various regions across the Indian subcontinent. Driven by deep faith, the division of the relics was intended to spread Buddhism throughout the land. The Sacred Tooth Relic, being a tooth of the Buddha, was carefully preserved and eventually enshrined in important religious sites such as stupas and chaitas throughout the subcontinent. The Sacred Tooth Relic in ancient times. In ancient times, the Sacred Tooth Relic was revered as a symbol of Buddhism and spiritual power. Rulers and kings of the era often sought to possess this holy relic, as it was considered a testament to their merit and a unifying force of faith among the people. The enshrinement or procession of the Sacred Tooth Relic to royal courts or significant territories served both religious and political purposes. It aimed to inspire devotion among the populace, while reinforcing the stability and authority of the ruling power. The Sacred Tooth Relic in the present day. Today, the Sacred Tooth Relic remains a treasured and venerated object in many countries, such as Sri Lanka, China, and other important locations. It is not only a symbol of Buddhism, but also a reflection of the unity among Buddhist communities, who respect and collaborate in preserving this spiritual heritage for future generations. The Sacred Tooth Relic is considered a priceless treasure. It represents a connection between Buddhist followers and the Buddha himself. It is a powerful relic and a spiritual focal point for Buddhists around the world. The 4 Sacred Tooth Relics, locations and significance. According to the Pali Canon, there are references to the 4 Sacred Tooth Relics of the Buddha. Upper right tooth.
lower right tooth, upper left tooth, lower left tooth. These relics are described as pure, beautiful, and strong, held together in a unified form. Each of the 4 tooth relics has been enshrined in different locations, each with its own unique spiritual significance and sacred history. The upper right tooth, enshrined by Sakadevaraja at the Khmer Satya in Tvatisa heaven. The upper right tooth is regarded as a supreme symbol of divine power and sanctity. It was enshrined by Sakadevaraja, the king of gods in Tvatisa heaven. The relic was placed at Khmer Satya, a revered celestial stupa located in the realm of the gods. The Khmer Satya is the most sacred site in Tvatisa heaven, set out as other major relics of the Buddha, along with auspicious items from bodhisattvas and arahants. The enshrinement of this sacred tooth relic here is symbolic of its divine guardianship over both humans and celestial beings. It also serves as a central place of veneration for heavenly deities who follow the Dhamma, the lower right tooth, a national treasure of Sri Lanka. The lower right tooth is one of the most revered relics in Buddhism and is especially significant in Sri Lanka. The presence of this tooth relic on Sri Lankan soil symbolizes the nation's prosperity, peace, and the enduring presence of the Buddhist faith. Origins and journey to Sri Lanka. The relic was brought to Sri Lanka during the reign of King Kitsarimavan, 933 to 956 B, a monarch known for his devout support of Buddhism. The sacred tooth was transported from India to the island at a time when the religion was under threat in its homeland due to the rise of rulers from other faiths. According to legend, Princess Himamala, daughter of the king of Kalinga, was entrusted with a mission of transporting the relic to Sri Lanka to safeguard it from potential destruction. She had the tooth in her hair band. Upon arrival in Sri Lanka, the relic was welcomed with great reverence and was initially housed in various important temples before being moved to its most fitting sanctuary. Current enshrinement at the Temple of the Tooth in Kandy. Today, the lower right tooth is enshrined at the Temple of the Tooth Relic, Sri Dalai Malagawa, in Kandy. This temple is one of the most important religious sites in Sri Lanka and has been recognized as a UNESCO World Heritage Site. More than just a site of worship, the temple is a powerful symbol of the Sri Lankan people's unwavering faith in Buddhism. The relic is carefully protected and regularly maintained to preserve its beauty and sanctity. Cultural significance in Sri Lanka. Beyond its religious importance, the Sacred Tooth Relic is a cornerstone of Sri Lankan cultural identity. The deep bond between the people and the relic is evident in the numerous traditions and rituals that center around its veneration. Esala Perahera Festival, the festival of the Sacred Tooth Relic. One of the most significant religious ceremonies in Sri Lanka is the Esala Perahera Festival, held annually in the month of Esala, July-August. This grand festival is a display of reverence toward the Sacred Tooth Relic of the Buddha, featuring an elaborate procession that parades a replica of the Sacred Tooth Relic through the streets. The procession includes magnificently adorned elephants, traditional performers such as dancers, drummers, and practitioners of ancient martial arts. This sacred event not only represents the deep faith of the Sri Lankan people, but also serves as an opportunity to showcase the richness of local culture to the world. Beliefs and the power of the Sacred Tooth Relic. Sri Lankans believe that the Sacred Tooth Relic symbolizes the spiritual authority of the Buddha. Its presence in the country is thought to protect the land from disasters, bring stability, and ensure peace and prosperity for its people. The Sacred Tooth Relic, a pillar of devotion for Buddhists. The lower right Sacred Tooth Relic is not only a treasured national heritage of Sri Lanka, but also a profound symbol of devotion and connection among Buddhists worldwide. The fact that this sacred relic continues to be revered to this day reflects the enduring greatness and significance of Buddhism in this land. More than just a sacred relic, the lower right tooth relic is at the heart of Sri Lankan Buddhist faith. Its enshrinement at the Temple of the Sacred Tooth Relic in Kandy has made the site a true religious
cultural, and spiritual center of the nation, the upper left Sacred Tooth Relic. From the kingdom of Gandhara to Lingguang Temple, Beijing, China, the upper left Sacred Tooth Relic has a long and intricate journey. It was originally enshrined in the kingdom of Gandhara, located in what is now Pakistan. From there, the relic traveled through various cities along the Silk Road before arriving in China. First appearance in Chinese history. The Sacred Tooth Relic first appeared in Chinese history during the time of Master Faxian, who returned from his pilgrimage to the Indian subcontinent and Sri Lanka in the year 942 of the Buddhist calendar, approximate 399 CE. Deeply devoted to Buddhism, Master Faxian had studied and practiced the Dharma in those lands and brought the sacred relic back to China. He respectfully offered the relic in Nanjing. Later, during the transitions between dynasties, the relic was moved to various locations across China to protect it from damage amid political unrest. Eventually, it was enshrined at Jiaoxian Pagoda in Beijing, one of the nation's significant religious sites, lost and rediscovery. Over the course of a millennium, the relic vanished from public awareness. But in 1900 CE, B 2443, Jiaoxian Pagoda collapsed, revealing a hidden underground chamber. Inside it, a sandalwood box was discovered, carefully preserving the Sacred Tooth Relic. An inscription on the box conveyed the sanctity and significance of the relic. The engraved words honored the relic as a revered object of devotion, the Sacred Tooth Relic of the Lord Buddha, preserved with faith to be venerated by the virtuous. This discovery caused a sensation in both religious and historical communities and marked the revival of devotion toward this holy relic. The lower left Sacred Tooth Relic, enshrined in the realm of the Nagas. The lower left Sacred Tooth Relic is the only one that does not appear in the human world today. It is believed to be enshrined in the realm of the Nagas, an underworld realm filled with mysteries and immense supernatural power. According to Buddhist belief, the realm of the Nagas is inhabited by Nagas, mythical serpent beings who are regarded as protectors of the Buddhist faith. The tooth relic enshrined in this realm is thus safeguarded by the power of the Nagas to preserve its purity and sacredness. Although the lower left Sacred Tooth Relic is not visible to the human eye, it is still mentioned in various scriptures and legends reflecting the deep faith in its extraordinary power. The four Sacred Tooth Relics, symbols of sanctity and the global spread of Buddhism. The four Sacred Tooth Relics, each enshrined in different realms, not only signify the sanctity of Buddhism, but also symbolize the continuation and global dissemination of the Buddhist teachings. The veneration of the tooth relics represents a profound expression of faith and a sincere aspiration to uphold the Dhamma, the teachings of the Lord Buddha. The Sacred Tooth Relic in Thailand, a bond of faith and culture. The Sacred Tooth Relic is one of the most revered relics in Buddhism. It stands as a symbol of faith among Buddhists around the world. Thailand, too, shares a significant religious, historical, and cultural connection with the Sacred Tooth Relic. This connection underscores its deep-rooted influence in Thai society. The enshrinement of the Sacred Tooth Relic in Thailand. Thailand once had the great honor of receiving the Sacred Tooth Relic from Sri Lanka for a temporary enshrinement. This allowed Thai Buddhists to pay homage with profound reverence. One of the most significant occasions occurred in 1957, B 2500, which marked the special celebration of the Buddhist era 2500. At that time, the Sacred Tooth Relic was brought from the temple of the Sacred Tooth Relic in Kandy, Sri Lanka, to Thailand. It was temporarily enshrined at the ordination hall of Wat Phra Sri Ratanasat Satram, Wat Phra Cave, located within the Grand Palace in Bangkok. The significance of the Sacred Tooth Relic to Thai Buddhists. The enshrinement of the Sacred Tooth Relic in Thailand was a momentous event. It symbolized the deep religious ties between Thailand and Sri Lanka. Thai Buddhists flocked to venerate the relic with profound devotion.
It was a rare opportunity to express reverence to the Lord Buddha himself. The Sacred Tooth Relic in Thai Buddhism. Although the Sacred Tooth Relic is not permanently enshrined in Thailand, the veneration of Buddhist relics, including the Sacred Tooth Relic, plays an important role in the spiritual lives of Thai Buddhists. Several significant temples in Thailand, such as Wat Phra Sri Ratana Mathat Warmahayan in Phitsangalok and Wat Phra That Doi Suthep in Chiang Mai, house revered relics of the Buddha and serve as important sites of worship. Thai-Lankan relations, the propagation of Buddhism. The Sacred Tooth Relic is one of the key symbols reflecting the Buddhist ties between Thailand and Sri Lanka. This relationship dates back to the Sukhothai period, when monks from Lanka were invited to Thailand to propagate Buddhism. During the Ayutthaya era, religious exchanges between the two countries continued. This included a revival of Buddhism in Sri Lanka by Thai monks during the Rattanakosin period. This strong relationship helped sustain and flourish Theravada Buddhism in both nations. Construction of replica stupas in Thailand. In Thailand, stupas and structures have been built as replicas of the temple of the Sacred Tooth Relic in Sri Lanka to show reverence for the relic and to highlight the spiritual bond between the nations. Examples include Wat Benjamabafit does at Vanaram in Bangkok, which combines Thai and Sri Lankan architectural styles gracefully and symbolically, from Maha Chedi Phra Kam Thong in Chiang Mai province, which is believed to house relics related to the Sacred Tooth Relic and is honored as a sacred site. The Sacred Tooth Relic, a symbol of Thai devotion. The Sacred Tooth Relic is not only a globally significant Buddhist relic, it is also a reflection of the deep faith and spiritual connection Thai Buddhists hold toward the Lord Buddha. Every occasion when a relic is brought to Thailand becomes a moment of collective devotion among Buddhist followers, a sacred time filled with reverence and joy. The veneration of the Sacred Tooth Relic in Thailand symbolizes the confidence in Buddhism and strengthens the regional connection among Buddhist nations in Asia. This enduring bond contributes to the continued preservation and prosperity of the Buddhist faith. The enshrinement of the Sacred Tooth Relic from China to Thailand. The enshrinement of the Sacred Tooth Relic from China to Thailand is a significant event in the history of Thai Buddhism. It reflects the deep-rooted religious and cultural ties between Thailand and China. The temporary installation of the relic in Thailand presented a momentous opportunity for Thai Buddhists to pay homage and show reverence to this invaluable relic of the Lord Buddha. The enshrinement in Thailand. In 2001 B 2544, the Sacred Tooth Relic was brought from China to Thailand on the auspicious occasion of the 50th anniversary of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great Rama IX. S. Reign, enshrinement process, international preparations. The enshrinement was made possible through the cooperation of the governments of Thailand and China, as well as religious organizations from both nations. The process involved meticulous planning to ensure the journey and enshrinement were conducted with the highest honor. Transportation to Thailand. The Sacred Tooth Relic was transported with maximum security measures. Representatives from both governments and a delegation of monks accompanied the relic to provide care and ensure its protection. Enshrinement site in Thailand. The Sacred Tooth Relic was temporarily enshrined at the Ordination Hall, Ubasat, of Wat Phra Sri Ratana Satsaram, commonly known as Wat Phra Ke, within the Grand Palace in Bangkok. Atmosphere during the enshrinement. During the time the relic was enshrined in Thailand, vast numbers of Buddhist devotees came to pay respects. The area around Wat Phra Ke was filled with an atmosphere of faith and reverence. Many people wore white clothing to participate in religious observances and merit-making. Key activities held during this period included group chanting and prayer sessions as offerings to the Buddha, Dhamma sermons and teachings, exhibitions on the history of the Sacred Tooth Relic, and the Buddhist ties between Thailand and China. The second enshrinement of the Sacred Tooth Relic in Thailand.
On the auspicious occasion of another grand royal celebration, the Sacred Tooth Relic is scheduled to be brought once again from China to Thailand on December 4th, 2024, B2567. A grand procession will accompany its arrival, after which it will be temporarily enshrined at Sanam Luang ceremonial grounds. The public will be able to pay homage from December 5th, 2024 to February 14th, 2025, a total of 73 days. Devotees are invited to participate in various religious practices, such as chanting, meditation, and listening to sermons by venerable monks. Additionally, a New Year's Eve chanting ceremony and a mass almsgiving event on New Year's Day will be held. This rare occasion offers a great spiritual blessing for the Thai people to come closer to the Sacred Tooth Relic. It also serves as a national celebration and a profound opportunity to accumulate merit during a truly auspicious year for Thailand. พระเขี้ยวแก้วพระทันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความสำคัญประวัติศาสตร์และความศักดิ์สิทธิ์พระเขี้ยวแก้วหรือที่รู้จักกันในชื่อพระทันตธาตุคือหนึ่งในพระบรมสารีริกธาตุอันสำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทันตธาตุนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์ที่เปลี่ยนไปด้วยพุทธานุภาพอันลึกซึ้งมีความสำคัญต่อการแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์และอัศจรรย์แห่งพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังสะท้อนถึงความศรัทธาและความยึดมั่นในพระธรรมคำสอนของชาวพุทธที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นตลอดกาลนานความสำคัญของพระเขี้ยวแก้วพระเขี้ยวแก้วเป็นหนึ่งในพระบรมสารีริกธาตุที่ชาวพุทธทั่วโลกให้ความเคารพบูชาเพราะมีความเชื่อว่าพระทันตธาตุนี้สามารถปกป้องคุ้มครองและนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชุมชนและผู้ที่ได้กราบไหว้การที่พระทันตธาตุนี้สามารถคงสภาพและรวมตัวกันอย่างแน่นหนาโดยไม่แยกออกเป็นส่วนๆตามธรรมชาติของฟันมนุษย์ทั่วไปถือเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความเลื่อมใสศรัทธาในหมู่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกพระเขี้ยวแก้วสมบัติล้ำค่าของพระพุทธศาสนาพระเขี้ยวแก้วเป็นหนึ่งในพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงคุณค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาได้รับการเคารพบูชาจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลกในฐานะสัญลักษณ์แห่งพระพุทธองค์ที่ยังคงสถิตอยู่ในโลกพระเขี้ยวแก้วเป็นส่วนหนึ่งของพระทนหรือฟันของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในมหาบุรุษลักษณะระบุว่าพระองค์ทรงมีพระทนครบ40ซี่เรียงตัวอย่างงดงามสม่ำเสมอเปล่งประกายขาวบริสุทธิ์ประดุจมุกดาคุณลักษณะของพระเขี้ยวแก้วลักษณะของพระเขี้ยวแก้วไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความบริสุทธิ์ทางกายของพระพุทธเจ้าแต่ยังแฝงความหมายเชิงสัญลักษณ์ถึงพระปัญญาและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่พระทนทั้ง40ซี่ที่งดงามนี้ได้รับการบันทึกไว้ว่าแข็งแกร่งรวมตัวแน่นหนาและขาวสะอาดบริสุทธิ์ลักษณะนี้แสดงถึงคุณสมบัติพิเศษของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบุคคลเหนือโลกเหตุการณ์หลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานและมีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระณมกุฏพันธนเจดีย์เมืองกุสินาราพระบรมสารีริกธาตุที่ปรากฏหลังเพลิงดับลงนั้นนับเป็นปาฏิหาริย์ยิ่งพระเขี้ยวแก้วนับเป็นหนึ่งใน7ส่วนสำคัญที่ไม่ได้รับความเสียหายจากเปลวเพลิงเหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเคารพบูชาพระเขี้ยวแก้วในฐานะพระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดโดยพระเขี้ยวแก้วถูกจัดแบ่งและอัญเชิญไปยังที่ต่างๆเพื่อประดิษฐานในสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนาการจัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหลังจากการถวายพระเพลิงพระบรมสารีริกธาตุได้รับการจัดแบ่งโดยกษัตริย์อาชาติศัตรูและผู้นำแคว้นต่างๆในชมพูทวีปด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าการแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้พระพุทธศาสนาแผ่ขยายไปทั่วดินแดนในยุคนั้นพระเขี้ยวแก้วซึ่งเป็นพระทนของพระพุทธองค์ได้รับการเก็บรักษาอย่างพิถีพิถันและถูกนำไปประดิษฐานในสถานที่สำคัญเช่นสถูปเจดีย์ในชมพูทวีปพระเขี้ยวแก้วในยุคโบราณ
ในยุคโบราณพระเขี้ยวแก้วได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนาและพลังแห่งจิตวิญญาณผู้ปกครองหรือกษัตริย์ในยุคนั้นมักต้องการครอบครองพระบรมสารีริกธาตุนี้เนื่องจากถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงบุญบารมีและความเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของประชาชนการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วไปยังราชสำนักหรือดินแดนสำคัญมีวัตถุประสงค์ทั้งในด้านศาสนาและการเมืองเพื่อสร้างความเลื่อมใสในหมู่ประชาชนเสริมสร้างความมั่นคงและอำนาจของผู้ปกครองพระเขี้ยวแก้วในปัจจุบันพระเขี้ยวแก้วในปัจจุบันยังคงเป็นสมบัติสำคัญที่ได้รับการเคารพบูชาในหลายประเทศอาทิศรีลังกาจีนและสถานที่สำคัญอื่นๆพระบรมสารีริกธาตุนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนที่เคารพและร่วมมือกันในการอนุรักษ์มรดกทางศาสนานี้ให้อยู่สืบไปพระเขี้ยวแก้วถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างพุทธศาสนิกชนกับพระพุทธองค์นับเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงพลังและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกพระเขี้ยวแก้วทั้ง4องค์สถานที่ประดิษฐานและความศักดิ์สิทธิ์ตามบันทึกในพระไตรปิฎกภาษาบาลีได้กล่าวถึงพระเขี้ยวแก้วทั้ง4องค์ 1. พระเขี้ยวแก้วขวาบน 2. พระเขี้ยวแก้วขวาล่าง 3. พระเขี้ยวแก้วซ้ายบน 4. พระเขี้ยวแก้วซ้ายล่างพระเขี้ยวแก้วทั้ง4องค์นี้ได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานในสถานที่ต่างๆซึ่งแต่ละแห่งล้วนมีความสำคัญและความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันไปพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวาอัญเชิญโดยท้าวสักกเทวราชสู่พระจุลมณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวาเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความสูงส่งและความศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุดถูกอัญเชิญโดยท้าวสักกเทวราชซึ่งเป็นจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระเขี้ยวแก้วนี้ถูกนำไปประดิษฐานณพระจุลมณีเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในแดนทิพย์ของเหล่าเทพเทวาพระจุลมณีเจดีย์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ภายในบรรจุพระบรมธาตุสำคัญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงสิ่งอันเป็นมงคลจากพระโพธิสัตว์และเหล่าอรหันต์การประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วในสถานที่นี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองดูแลมนุษย์และเหล่าเทพทั้งปวงนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางของการบูชาในหมู่เทพเทวดาที่ประพฤติธรรมพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาสมบัติล้ำค่าของศรีลังกาพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาเป็นพระทันตธาตุที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในดินแดนศรีลังกาชาวศรีลังกาถือว่าการมีพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานในแผ่นดินของตนเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองความร่มเย็นเป็นสุขและความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศต้นกำเนิดและการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมายังศรีลังกาพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาถูกอัญเชิญมายังศรีลังกาในรัชสมัยของพระเจ้ากิตสิริเมขวัลย์ช่วงปีพุทธศักราช 933 ถึงปี 956 ผู้ซึ่งทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีศรัทธาแรงกล้าต่อพระพุทธศาสนาการนำพระทันตธาตุจากชมพูทวีปมายังเกาะลังกาเกิดขึ้นในช่วงที่ศาสนาพุทธในอินเดียต้องเผชิญภัยคุกคามจากผู้ปกครองที่นับถือศาสนาอื่นตามตำนานกล่าวว่าเจ้าหญิงเฮมชลาและเจ้าชายทันทกุมารพระธิดาแห่งกษัตริย์ผู้ครองแคว้นกลิ่งคัดได้รับหน้าที่อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมายังศรีลังกาพระองค์ทรงซ่อนพระทันตธาตุไว้ในมวยผมเพื่อปกป้องจากการทำลายพระเขี้ยวแก้วของศัตรูเมื่อเดินทางถึงศรีลังกาพระเขี้ยวแก้วได้รับการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติและถูกประดิษฐานในวัดสำคัญต่างๆก่อนที่จะถูกย้ายไปยังสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดการประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วณวัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดีปัจจุบันพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาถูกประดิษฐานอยู่ณวัดพระเขี้ยวแก้วในเมืองแคนดีวัดแห่งนี้ถือเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของศรีลังกาและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกวัดพระเขี้ยวแก้วไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สักการะพระเขี้ยวแก้วเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาของชาวศรีลังกาวัดนี้ได้รับการดูแลและบูรณะอยู่เสมอเพื่อคงไว้ซึ่งความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญของพระเขี้ยวแก้วในวัฒนธรรมศรีลังกาพระเขี้ยวแก้วไม่เพียงแต่เป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มีความสำคัญในทางศาสนาแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของศรีลังกา
ความผูกพันที่ชาวศรีลังกามีต่อพระเขี้ยวแก้วปรากฏอย่างชัดเจนประเพณีและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องเทศกาลแห่พระเขี้ยวแก้วหนึ่งในพิธีกรรมที่สำคัญที่สุดคือเทศกาลแห่เอสาลปหราซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนเอสาลกรกฎาคมถึงสิงหาคมเทศกาลนี้เป็นการแสดงความเคารพต่อพระเขี้ยวแก้วโดยมีการแห่พระเขี้ยวแก้วจำลองในขบวนที่ยิ่งใหญ่ขบวนแห่ประกอบไปด้วยช้างแต่งเครื่องประดับงดงามนักแสดงพื้นเมืองเช่นนักรำนักตีกลองและนักแสดงการต่อสู้แบบดั้งเดิมพิธีนี้เป็นทั้งการแสดงความศรัทธาอย่างแรงกล้าของชาวศรีลังกาและเป็นโอกาสในการส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกความเชื่อและพลังแห่งพระเขี้ยวแก้วชาวศรีลังกาเชื่อว่าพระเขี้ยวแก้วเป็นเครื่องหมายแห่งพระบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการมีพระเขี้ยวแก้วในประเทศจะช่วยปกป้องแผ่นดินจากภัยพิบัติเสริมสร้างความมั่นคงและนำความสงบร่มเย็นมาสู่ประชาชนพระเขี้ยวแก้วศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาไม่เพียงแต่เป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวศรีลังกาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความผูกพันของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกการที่พระบรมสารีริกธาตุองค์นี้ยังคงได้รับการบูชาอย่างสูงสุดในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความสำคัญของพระพุทธศาสนาในดินแดนแห่งนี้พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวาไม่เพียงเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญแต่ยังเป็นหัวใจของความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวศรีลังกาการประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วณวัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางทางศาสนาวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของประเทศศรีลังกาอย่างแท้จริงพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายจากอาณาจักรกันทรสู่วัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งประเทศจีนพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายมีประวัติการเดินทางที่ยาวนานและซับซ้อนเริ่มต้นจากการประดิษฐานในอาณาจักรคันธาระซึ่งตั้งอยู่ในแถบปากีสถานในปัจจุบันจากนั้นพระทันตธาตุองค์นี้ได้เดินทางผ่านเมืองต่างๆในเส้นทางสายไหมก่อนจะมาถึงประเทศจีนพระเขี้ยวแก้วปรากฏในประวัติศาสตร์จีนครั้งแรกในสมัยที่หลวงจีนฟาเหียนเดินทางกลับจากชมพูทวีปและเกาะลังกาในปีพุทธศักราช 942 หลวงจีนฟาเหียนได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมในดินแดนเหล่านั้นและด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าท่านได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับมายังจีนพร้อมถวายพระบรมสารีริกธาตุนี้ณเมืองหนานจิงต่อมาในช่วงยุคเปลี่ยนผ่านของราชวงศ์พระเขี้ยวแก้วได้รับการอัญเชิญไปยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศจีนเพื่อป้องกันความเสียหายจากความไม่สงบในบ้านเมืองในที่สุดพระเขี้ยวแก้วได้ถูกประดิษฐานณพระธาตุเจ้าเซี่ยนในกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางศาสนาการสูญหายและการค้นพบใหม่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ยาวนานพระเขี้ยวแก้วสูญหายไปจากความรับรู้ของผู้คนกว่า 1,000 ปีแต่ในปีพุทธศักราช 2443 พระธาตุเจ้าเซี่ยนพังทลายลงเผยให้เห็นกล่องไม้ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินซึ่งภายในกล่องนั้นพบพระเขี้ยวแก้วได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีคำที่สลักไว้บนกล่องไม้ปริศนาที่มีข้อความที่สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญของพระเขี้ยวแก้วโดยข้อความดังกล่าวได้จารึกไว้เพื่อระบุและแสดงถึงการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุนี้อย่างเคารพสูงสุดข้อความบนกล่องมีใจความดังนี้พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเก็บรักษาไว้ด้วยความศรัทธาเพื่อเป็นที่บูชาแห่งผู้มีบุญการค้นพบนี้เป็นที่ฮือฮาในวงการศาสนาและประวัติศาสตร์และเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูศรัทธาในพระบรมสารีริกธาตุชิ้นนี้พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้ายพระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้ายประดิษฐานในภพพญานาคในปัจจุบันมีความเชื่อว่าพระทันตธาตุองค์นี้ประดิษฐานอยู่ในภพพญานาคซึ่งเป็นดินแดนใต้พิภพที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับและพลังอำนาจมหาศาลภพพญานาคตามคติพุทธศาสนาเป็นที่อยู่ของพญานาคซึ่งถือว่าเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาพระทันตธาตุที่ประดิษฐานในภพนี้จึงถูกปกป้องด้วยพลังแห่งพญานาคเพื่อรักษาความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แม้พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้ายจะไม่ปรากฏต่อสายตามนุษย์แต่ยังคงมีการกล่าวถึงในคัมภีร์และตำนานต่างๆซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระทันตธาตุองค์นี้พระเขี้ยวแก้วทั้ง4 องค์ที่ประดิษฐานในสถานที่แตกต่างกัน
ไม่เพียงแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาแต่ยังสะท้อนถึงการสืบทอดและการแพร่กระจายของพุทธศาสนาไปทั่วโลกการเคารพบูชาพระทันตธาตุเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและความปรารถนาที่จะยึดมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเขี้ยวแก้วกับประเทศไทยสายสัมพันธ์ทางศาสนาและวัฒนธรรมพระเขี้ยวแก้วถือเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มีความสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนาและเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับพระเขี้ยวแก้วในหลายด้านทั้งในเชิงศาสนาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมายังประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2500 ได้มีเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและศรีลังกาในด้านพระพุทธศาสนานั่นคือการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากประเทศศรีลังกามายังประเทศไทยเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในไทยได้มีโอกาสสักการบูชาอย่างใกล้ชิดซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญทั้งในแง่ศาสนาและวัฒนธรรมในโอกาสฉลอง 25 พุทธศตวรรษเนื่องในวาระที่พระพุทธศาสนามีอายุครบ 2,500 ปีทางรัฐบาลไทยได้ประสานงานกับรัฐบาลศรีลังกาเพื่อขออัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมายังประเทศไทยเหตุการณ์นี้ได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลศรีลังกาและสมเด็จพระสังฆราชศรีลังกาซึ่งถือเป็นการแสดงถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศพระเขี้ยวแก้วได้รับการอัญเชิญมาทางเครื่องบินโดยมีการจัดขบวนอัญเชิญอย่างสมพระเกียรติทันทีที่พระเขี้ยวแก้วมาถึงประเทศไทยได้มีการจัดพิธีสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพมหานครและได้นำพระเขี้ยวแก้วไปประดิษฐานณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วเพื่อให้ประชาชนได้สักการบูชาในช่วงที่พระเขี้ยวแก้วประดิษฐานอยู่ในประเทศไทยมีประชาชนจำนวนมากจากทั่วทุกภูมิภาคเดินทางมายังวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อกราบไหว้ด้วยความเชื่อว่าการได้สักการะพระเขี้ยวแก้วจะเป็นสิริมงคลสูงสุดในชีวิตนอกจากนี้ยังมีการจัดพิธีกรรมทางศาสนาเช่นการสวดมนต์การเวียนเทียนและการแสดงพระธรรมเทศนาเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมความศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้แก่ประชาชนชาวไทยแต่ยังเป็นการย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและศรีลังกาในฐานะประเทศที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วในครั้งนั้นยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความร่วมมือในการทำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนาระหว่างประเทศและเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดพระศาสนาปัจจุบันแม้พระเขี้ยวแก้วจะถูกอัญเชิญกลับไปยังศรีลังกาแล้วแต่เรื่องราวในครั้งนั้นยังคงได้รับการจดจำในฐานะเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เปี่ยมด้วยความศรัทธาและความร่วมมือของพุทธศาสนิกชนจากสองประเทศการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนมายังประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2544 พระเขี้ยวแก้วได้รับการอัญเชิญจากประเทศจีนมายังประเทศไทยในโอกาสสำคัญคือการเฉลิมฉลองวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญจากประเทศจีนมายังประเทศไทยได้รับการจัดแสดงและประดิษฐานชั่วคราวที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาและสถานที่สำคัญสำหรับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในระดับชาติครั้งปัจจุบันรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ร่วมกันจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและจีนครบรอบ 50 ปีผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนทั้งสองประเทศในวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ด้วยริ้วขบวนอันงดงามเพื่อประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเปิดให้ประชาชนทั่วไปกราบสักการะตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ถึง 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 รวมเป็นเวลา 73 วันผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาและฟังพระธรรมเทศนาจากพระเถระผู้ทรงคุณธรรมนอกจากนี้ในวันสิ้นปียังมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีและในวันปีใหม่จะมีพิธีบิณฑบาตโดยพระสงฆ์จำนวนมากโอกาสครั้งนี้เป็นบุญใหญ่ของชาวไทย
ที่จะได้ร่วมสักการบูชาพระเขี้ยวแก้วอย่างใกล้ชิดถือเป็นการร่วมเฉลิมฉลองและเพิ่มพูนบุญกุศลในปีมหามงคลของชาติไทยอย่างแท้จริง